Шупашкарти Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна Чӑвашавтодор пӗрлешӳ туса ирттерет. Вырӑнти влаҫ органӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх юсав ӗҫӗсем 171 миллион тенке яхӑн кайса ларӗҫ. Юсава авӑн уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫак вырӑнта ялан тенӗ пекех пӑкӑсем. Автомобильсем пӗр енчен Ҫӗнӗ Шупашкара, тепӗр енӗпе Шупашкара васкаҫҫӗ. Ҫак ҫул лаптӑкӗ ҫынсене тахҫантанпах канӑҫ памасть. Ҫавна май ӑна сарас ӗҫ хӗрсех пырать. Халӗ Водоканал предприяти шыв пӑрӑхӗсене сарма хатӗрленет. Вӗсен тӑршшӗ 700 метра яхӑн пулӗ. Тротуарсем те пулӗҫ. Чи малтан ҫӗр пӑраламалли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра асфальта пӗтӗмпех ҫӗнетӗҫ. Кашни линие тӑватшар метр сарма палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫула сарлакалатма тытӑнӗҫ, бордюрсем лартӗҫ. Хальхи тӑват полосаран ултӑ полосана куҫаратпӑр. Тепӗр разделительный полоса пулать ик метрлӑ. Ливневый канализацисене ҫӗнелтетпӗр. Тата водопроводсем, газ переноссем пур ҫак объектра. Надземный пешеходный переход пулать Кӗрӗк кольцо панче. Юрать тата кӗрӗк лавккасем хушшинче 100 ҫийӗн 60 метрлӑ ҫуран каҫӑ туса лартӗҫ. Унта сусӑрсем валли лифт та вырнаҫтарӗҫ. Чарӑнун икӗ павильонне тума палӑртнӑ. Троллейбус сетьне те урӑхлатӗҫ. Шыв тата электричество кабельне улӑштарса куҫарӗҫ. Курӑк акса хӑварма та шут тытнӑ. Ҫакӑ автомашинӑсене те, ҫуран утакансене те чылай ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Шупашкарта 10 кунлӑха Сӗнтӗрвӑрри автоҫулне хупӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен унта юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Ҫак кунсенче кунта общество транспорчӗ кӑна ҫӳрӗ. Троллейбус машина тӑвакансен хӗресленнӗ ҫулӗнчен хуҫалӑх проезчӗ тӗлне илсе ҫитерӗ. Ҫак мерӑсене хула администраци ҫӗр айне шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем хурас тӗлӗшпе йышӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра водительсен тавра ҫулпа ҫӳремелле пулӗ. Машина тӑвакансен проезчӗ, Ленинла Комсомол урамӗ, Эгер бульварӗ, Мир проспекчӗ.